Haddatsana Ahmad bin Ibrahim, haddatsana Ahmad bin Ibrahim Ad-Dauraqiya, wa Salamatu bin Syabib wa Mahmud bin Ghailan, qalu haddatsana Abu Usamah an Hisham, an Hisham bin Urwata an abihi an Aisyata qalat kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbul halwa wal asala. Berkata Imam Tirmizi, memberi hadis akan kami oleh Ahmad bin Ibrahim Ad-Dauraki. Dauraki nyan saboh nanggroe di nanggroe Persia, Daurak, nisbah kepada Daurak. Memberi hadis akan kami oleh Ahmad bin Ibrahim Ad-Dauraki dan oleh Salamah ibn Syabib dan oleh Mahmud bin Ghailan. Qalu, berkata mereka itu semua, memberi hadis akan kami oleh Abu Usamah, Abu Usamah daripada jalur Hisham bin Urwah, Hisham daripada bapaknya yaitu Urwah, Urwah daripada Aisyah, qalat, berkata Aisyah, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbul halwa wal asal, menyukai akan manisan wal asal dan madu. Jadi Imam Tirmizi meriwayat satu hadis daripada tiga orang sekaligus, yaitu Ahmad bin Ibrahim, Salamah ibnu Syabib dan Mahmud bin Ghailan. Ketiga-tiganya dari satu guru, yaitu Abu Usamah. Abu Usamah daripada Hisham bin Urwah, Hisham daripada bapaknya, bapaknya daripada Aisyah. Berarti di ateueh Imam Tirmizi, antara Imam Tirmizi dengan Nabi, dengan matan hadis, yaitu gurunya tiga orang, kemudian guru-gurunya yaitu Abu Usamah, Abu Usamah di atasnya lagi Hisham, Hisham daripada orang tuanya, orang tuanya langsung daripada Aisyah, Aisyah langsung melihat keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neupeugah lé Aisyah bahwa Nabi menyukai manisan dan asal, madu. Halwa nyan di dalam dengan mad dan kasar, halwa, na hamzah dalam jih, bukan halwa, halwa'u. Sebagaimana dalam kamus. Ianya halwa kullu ma fihi halawah, setiap makanan yang mengandung manis namanya halwa. Kalau mata Aceh halwa, man roh keu si macam sagai kheun halwa. Si macam teuk ka kon meuseukat. Ha, meuseukat, dodoi, padahai mandum halwa, sai mamé-mamé halwa mandum. Timphan halwa cit sabab mamé. Meubeubeda-beda nan, kayak meutuka cok nyan. Asal nyan kan madu kan mamé cit, baka hana geuboh nan halwa. Nyan atah khas ateueh am. Berarti madu nyan termasuk afrad halwa. Kemudian dipahamkan daripada ini hadis, ukeue likot nyang bacut. Walam takun, tidak adalah mahabbahnya Nabi bagi halwa likasrati tasyahi, karena le that heuet. Nah, oh Nabi le that heuet cit, kon geupajoh ju makanan-makanan tabeue atau nyang klat-klat. Nah, ini na boh kayèe klat di Arab. Ha, ya Aceh le boh kayèe nyang klat-klat. Jadi, peue jeuet tapahami bahwa Nabi dengan menyukai makanan atau manisan, berarti Nabi le that keinginan, le heuet lam bahasa Aceh. Ha, tidak adalah mahabbah Nabi bagi halwa karena banyak tasyahi dan karena le that kecenderungan hati baginya halwa, bal lil istihsaniha, karena geuanggap jroh, geuanggap sesuatu perkara yang bagus. Jadi Nabi menyukai halwa karena geuanggap bagus, kon karena meuheuet that. Nah, meuseu tatanyong bak sidroe teungku, meuseu na jadual khutubah keudeh u Mamplam. Ha. Tatanyong, peue tajak tapak atau taék moto ni? Taék moto ni. Nyan ék moto peue karena meuheuet syahwat atau karena geuanggap istihsan, geuanggap bagus ngon taék moto mempercepat trok. Trok keudeh tanyoe hana dang tajak lhab reuôh ilèe. Ha, hana payah dang tapiôh ilèe, tatreun moto langsung tabaca khutubah laju. Ha. Nyan istihsan keu lagèe nyan. Ha, di beda jih antara tasyahi dengan istihsan. Pajoh bu, pakon pajoh bu, karena emang syahwat, atau pakon pajoh bu, karena hana tapajoh bu, hana teunaga, payah tapajoh bu, bèk sampai han ék tabeuet, sampai han ék taibadat. Ha, nyan istihsan kheun. Beda antara kasat istihsan dengan kasat tasyahi, kasat karena syahwat. Meunyoe ureuëng pajoh makanan karena syahwat, adak ka troe karena hantom geu-eu ata nyan, teutap pajoh. Ha, miseu lheueh pajoh bu sang nyoe saboh pingan, dihidang mi bieng saboh pingan teut. Oh, man nyoe treb-treb sigoe. Ha. Lé nyang pre lom. Tamah seumangat bak pre. Meunyoe pre nyan tamah seumangat. Meunyoe payah bayeue, nyan lam pikeran bacut. Ha, si lé ka troe that. Padahai kon, karena payah bayeue. Tapi meunyoe ci, meunyoe tapre, tapre na masalah. Kolesterol gadôh. Ha, jadi, Nabi pajoh makanan kon karena tasyahi, tapi karena istihsan. Jadi bèk salah taartikan. Maka ini salah saboh penyebab hifdzul ilmi, kasat pajoh makanan bèk untuk tasyahi. Nyan deh. Ubat untuk hifdzul ilmi geupeugah lam kitab Durratun Nasihin na tuléh nyan, salah saboh jih beudawa wudu. Alheuh nyan mudawamah siwak. Alheuh nyan ibadat tahajud, walau dua boh rakaat tiep malam. Alheuh nyan pajoh makanan bèk karena syahwat, karena taqawi, untuk peukuat untuk ibadat, bèk karena syahwat. Tawakal kepada Allah, ha, di samping berdoa dan berusaha juga harus tawakal. Nah, lam nyoe pih na cit lah lam peue, taklim-taklim. Jadi Nabi pajoh makanan kon karena tasyahi, kon karena mel até, tapi karena istihsan. Lagèe Nabi meukawen dua boh cit. Nabi meukawen dua kan umu 50. Nabi meukawen ngon Khadijah umu 25, 25 thon Nabi udép monogami, kon poligami, umu 50 Nabi baru poligami. Nyan pih karena faktor untuk menyelamatkan iman, faktor untuk menyelamatkan aneuk yatim, untuk menyelamatkan iman sidroe ureueng inong karena apa geukeuluwarga gobnyan ureueng kafé. Maka meukawen Nabi, watèe meukawen Nabi seulamat iman gobnyan, seulamat iman keuluwarga geuh, sehingga ureueng-ureueng kaum gobnyan geutamong Islam. Jadi Nabi meukawen kon faktor karena satu, peurokon penyakit nyang na bak Nabi suka berhubungan seksual, misalnya, ataupun doyan seks atau hiperseks, kon lagèe tudoh lé ureueng barat. Nyan Nabi hiperseks malah watèe muda kan ka geupoligami. Ureueng ka leubeh kuat seumangat watèe muda ketimbang watèe tuha. Nyan Nabi beutôi lagèe tudoh lé ureueng barat hiperseks, pakon poligami umu 50. Justru watèe ka siteungoh abad umu baru poligami, pakon han yoh muda-muda. Pakon han masa-masa puber ka meukawen nyan Nabi. Pakon Nabi meukawen umu 25, 25 thon monogami, alheuh nyan baru poligami umu 50 thon. Padahai le ngon janda lom. Nyan Nabi hiperseks, mita keu daun-daun muda, keu janda. Ya, muda, bolang ôn, daun muda, macam-macam lah istilah tu. Mungkin Arab na istilah tanya, karena ide dit ôn kayèe na sama lagèe tanya. Dan karena itu adalah yanalu, mengambil, tanawul, mengambil ianya Rasul daripadanya manisan apabila dihadirkan akannya manisan, nailan salihan, akan sebagai mengambil yang salihan, yang patut, yang wajar. Nabi barô neucok manisan meunyoe ka na ikeue. Ha, jadi hana peue kheun, kon neumeuabéh neujak mita. Ha. Meunyoe tanyoe meuheuet kareuna syahwat, tameuabéh, tameuabéh jak mita, dong surah tameuabéh. Miseue hawa teungoh malam, tanyoe ipat bak gang Al-Fat miseue, atau bak gang Salafi. Tem jak mai gampông Mutôh ngon tapa tamita, nyan tasyahi, ha, kon istihsan. Nabi meunyoe ka trok ukeue pajoh. Meunyoe hana jeuet cit, hana meuabéh that. Na lagèe tanyoe hawa kupi, na hawa kupi tameuabéh ngon kon meuabéh kiban, meunyoe tameuabéh, nyan adak ka malam, ka jula malam, tatem jak u keudè. Nyan kheun jeuet kupi kareuna tasyahi. Nyoe jeuet kupi kareuna istihsan, nyoe ka trok ukeue tajeuet, nyoe hana, ka hana, kupi nyang na jih, iba kulah tajeuet. Ka jih di, peugah jeuet ureueng gapu, peugah kareuna istihsan, bèk buet kareuna istihsan, tasyahi. Tanyoe pajoh makanan le kareuna tasyahi. Maka ketika ka trok ukeue Nabi, baru Nabi neucok makanan manisan nyan, maka dikenalkan orang, diketahuikan orang sesungguhnya manisan itu mengagumkan, membuat kagum akannya Nabi. Makna membuat kagum, manisan nyan menjadikan Nabi suka kepada manisan tersebut. Dan dipahamkan daripada ini hadis bahwa sungguh mahabbah kepada makanan yang elok, makanan yang enak-enak, tidak bertentangan dengan zahid. Jadi kon ureuëng nyang galak pajoh makanan mangat hana tapeugah lé zahid. Nah, nyan bék salah surah sabe, ka jipeuingat sabe-sabe di lingui dalam. Mungkin le that salah surah, sa ureuëng pajoh makanan mangat ka hana zahid. Ha, berarti meunyoe ta-eu makanan geupuroe kheun, na kuah mantong ka kon zahid. Bu nyan bu krak geupajoh. Bu ngon eungkôt masen, nyan baru zahid bak tanyoe. Nyang pajoh bu leumik ka kon zahid. Lakin bighairi qasdin, na dalam, tetapi dengan tanpa kasad. Nyan, pajoh makanan mangat hana bertentangan dengan zahid, meunyoe hana kasad. Nyang lam kitab Syarah Syama'il atau Syarqawi, ideh bighairi takassud wa takalluf. Makna lafaz nyang na ideh jeuet keu makna inoe. Maksud bighairi qasdin, hana tameuhabéh-habéh that, hana takalluf, peubrat-brat droe. Hana takassud, takasad, sengaja that keudeh. Nyoe ka na ikeue tapajoh. Ha, watée ka na ikeue, meunoe berarti, ha, nyan lagée model ureuëng dayah. Nyoe ka na sigoe watée na khauri, tapajoh. Tapi bék hana rem-rem cit. Ha, watée ka na ikeue pajoh. Oh, hana, trok sibuleuen hana, hana tameuhabéh that pih. Hana sampai that peusan bak ureuëng kawoe gampông pih. Ha, hana sampai meunan. Teuh hawa that peue boh drien, tateupeue idang se na boh drien. Tateupeue na ureuëng jak, hana tameuhabéh that pih, hana tajak ancam, hana ka puwoe boh drien dayah ka ingat beuh. Ha, peukunci kama geubi tamong na. Ha, hana sampai lagée nyan. Oh, ka iba, ka kheun, hana takeusu-su dada mantong. Wa awwalu man khabasa fil Islam, ha, awai-awai ureuëng nyang membuat kuih, khabasa nyan mencampur adonan-adonan sehingga dicetak jeuet keu kuih, nyan khabasa. Nyoe makna terjemahan bebas buat kuih. Jadi trok bak ureuëng pertama buat kuih na. Nyan meudan tapeugah soal keu aneuk miet TPA. Peue nyang pertama peugah moto? Ha? Siapa yang pertama kali membuat kuih, katanya? Ha, dalam Islam tapi Utsman radhiyallahu anhu. Khalata baina daqiq wa asal wa asadahu 'alan nar hatta nadaja wa ba'asa bihi ilal Mustafa. Jadi yang pertama dalam Islam yang membuat kuih, Sayyidina Utsman radhiyallahu an, khalata mencampur antara tepung wa asal dan madu, wa asadahu dan geuikat akannya tepung dan madu nyan di ateueh apui sehingga matang, geupanggang maknanya. Lé geujampu teupông ngon madu, geucok geupeuduek lam open na meuinoe. Jameun hana open mungken. Ikat bak kayée, geugantung ateueh apui hatta nadaja sehingga masak. Ha. Wa ba'asa dan geukirém dengannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, fastatabahu, maka menganggap bagus Nabi akannya. Dikirém kuih keu Nabi. Dipeugah kuih lé Saidina Utsman, ha, geutot, teuka matang, ka masak, dikirém keu Rasulullah. Trok keudeh Rasul na anggap tayyib, na anggap bagus. Ha, sehingga neupajoh kuih nyan. Ha, kira menunjukkan ti Nabi galak ni nyang mamèh-mamèh. Kon makna galak neumeuhabéh that atau galak dalam rukun lam arti syahwat. Kon galak lam arti syahwat, menuruti syahwat, tapi galak karena menganggap manisan itu makanan yang layak dan makanan yang bagus. Sekedar nyan sagai. Riwayat hadis nyan lé Tabrani dan lainnya. Ka luwa lom. Haddatsana Al-Hasan bin Muhammad Az-Za'farani, haddatsana Hajjaj bin Muhammad, qala, qala Ibnu Juraij, akhbarani Muhammad bin Yusuf ibnu Atha bin Yasar, akhbarahu inna Umma Salamah akhbarathu annaha qarrabat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam jamban masywiyan. Jamban masywiyan. Memberi hadis akan kami oleh Hasan bin Muhammad Az-Za'farani, berkata Hasan, memberi hadis akan kami oleh Hajjaj ibnu Muhammad, berkata Hajjaj, berkatalah Ibnu Juraij, memberi khabar akanku, kata Ibnu Juraij, oleh Muhammad bin Yusuf bin Atha bin Yasar, yang memberitahu akannya Muhammad bin Yusuf, akan peue beritahu, memberitahu ianya Muhammad bin Yusuf akannya Ibnu Juraij, akan peue geuberitahu, akan sesungguhnya Ummu Salamah memberitahu akannya Muhammad bin Yusuf, sesungguhnya Ummu Salamah qarrabat, menghidang. Qarrabat nyan mendekati, menghidang, keu geuhidang. Menghidang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamban masywiyan, akan daging rusuk yang telah dipanggang. Jamban nyan rusuk, jambu dia na, jambu keu lambung atau rusuk. Rusuk kambing nyang ka lheueh geupanggang, ya kan? Jambun masywiyan. Di dalam wal jambu ma tahtal ibti. Nyang di bawah ketiak. Geutiek kaméng teuh haki keue kan. Haki keue nyang geutiek kheun. Karena kaméng ka hana jaroe. Gaki keue kaméng nyang kian lagée jaroe bak manusia ju. Berarti ya kheun jambu nyang keuh pha keue nyang i bawah pha keue. I bawah pha keue kaméng nyang daerah-daerah iduek pruet, rusok, ha, ikheun tulang iga. Kan na sop tulang iga, sop iga, bakso iga, kan ni. Iga nyang keuh asoe nyang iduek bak rusok. Nyang iga kheun. Iga, ka IG, IG lé ilom, Instagram. Nyoe iga tu. Jadi, Ummu Salamah geuhidang kepada Rasulullah jamban masywiyan, tulang rusuk atau tulang iga yang dipanggang. Fa akala min, maka makan ianya Rasul daripadanya tulang rusuk panggang tersebut. Summa qama, kemudian tegak Rasul menuju kepada salat. Wa ma tawadda'a, dan tidak melakukan wudhu ianya Rasul. Jadi dalam hadis nyan menunjukkan sehabis makan daging kambing tidak perlu berwudhu karena tidak membatalkan wudhu. Nah, di dalam dalilun qauluhu fa akala min summa qama ila salah wa ma tawadda'a fih, dalilun ala anna akla ma massathun nar la yanqudul wudu wa huwa qaulul khulafa arba'ah wal a'immah arba'ah. Hadis tersebut menjadi dalil bahwa sungguh makan sesuatu yang sudah disentuh api, ka lheueh panggang bak apui, tidak meruntuhkan wudu. Dan itu fatwa khalifah nyang peuet, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dan a'immah nyang peuet. Abu Hanafi, Imam Hanafi, Imam Maliki, Syafi'i, dan Hambali. Jadi, ijma ulama bahwa makan sesuatu yang ka lheueh disentuh lé apui hana membatalkan wudu. Lheueh pajoh jeuet langsung seumayang. Dalil keu hadis nyan. Kemudian, i dalam na sambongan lom, pakon geuseubut sie kaméng óh lheueh manisan dan madu, mengisyarah kepada bahwa sungguh ini yang tiga itu afdalul aghdhiyah, yang paling utama makanan, nutrisi. Aghdhiyah ni makanan yang menguatkan badan atau nutrisi. Nutrisi yang paling utama lhée macam nyan, nan kaméng. Ha, kiban han utama kaméng. Ha, kaméng, madu dan manisan. Man pakon kaméng nyoe keunong darah tinggi karena pakai santan. Nyan na ureuëng teliti nyan penyebab. Iarab ni pakai santan, ipanggang nan ju. Kaméng deh ipeusuci, ipeuirak, iboh bumbu-bumbu bacut, ane ipeuék ju ateueh apui, guléng-guléng jih nan. Kai kheun kambing guling. Penyebab kolesterol, penyebab darah tinggi nan teupat bak bumbu dan bak santan. Nyan penyebab paling rayeuk. Aci neutagun sie kaméng lagée neutagun kuah reuboh. Ha? Bék pakai sapeue, meunan nyoe reuboh. Nyan dak saboh kaméng sidroe pajoh na upu, insya Allah. Oke, dalam, dan daripada Ali, "Innal lahma yasfil badan." Pajoh sie nyan dapat membuat badan tanyoe bersih dan memperbagus akhlak. Ha, di dalam na, "Man tarakahu arba'ina yauman sa'a khuluquh." Ha, ureuëng nyang geutinggai pajoh sie 40 uroe meusineuk sie hana keunong, nyan brok akhlak bah. Berarti nyoe nyang ka brok-brok akhlak, tanyong lé, ka lheueh keunong sie? Berarti meunyoe gohlom, ha, tabloe keudè bak Rabu, bloe kaméng. Kalon nyang ka hana gét lé akhlak, jak bloe ju sie kaméng meusaboh bungkôh, jak jok, pajoh kheun, mangat gét akai bacut. Kheun Ibnu Qayyim, "Yanbaghi adamul mudawamah ala aklil lahmi." Memang beutôi geupeugah lé Saidina Ali, meunyoe hana tapajoh sie kaméng 40 uroe, hana meucéh kaméng nyang sie laju. Nyan jeuet keu brok akhlak. Tapi peugah lé Ibnu Qayyim, seupatot jih bék tamudawamah, bék terus-menerus ateueh pajoh daging, karena mempusakai, mendatangkan akan penyakit. Nyang han jeuet berlebihan. Nyang hana keunong sagai pih hana beutôi cit. Han sép nutrisi tuboh teuh. Berlebihan han jeuet. Nyang berlebihan pun meucéh sie kaméng adak meubu pih han jeuet. Han jeuet berlebihan kan. Tiaré di tiep uroe pajoh bu. Ha, sép cit. Ha, nyan, wa qala bi Qiratil Hakim, dan na geukheun lom lé Ibnu Qayyim lam kitab Qiratil Hakim, "La taj'alu butunakum maqabir lil hayawan." Nah, jangan engkau jadikan perut engkau kuburan hayawan. Ha. Jadi, meunyoe tiep uroe konsumsi daging, sama dengan nyan buatan TP, tempat pemakaman, TPH, tempat pemakaman hewan. Nah, TPL, tempat pemakaman lembu. Atau TPK, tempat pemakaman kambing. Ha, lam pruet tanyoe iték na, manok na, eungkot jika biasa. Ni sampai pruet jeuet keu kuburan hewan pruet tanyoe. Nyan. Gata that carông naseuhat, no? Nyang mungken peurokon hana pre-pre pajoh sie, no? Adak hana bu, meunteng na sie, kata. Maka sampai geupeugah hai bèk kapeugöt pruet keu kuburan hewan. Liwah, haddatsana Qutaibah, haddatsana Ibnu Lahi'ah an Sulaiman bin Ziyad an Abdullah bin Haras, qala akalna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syiwa'an bil masjid. Memberi hadis akan kami oleh Qutaibah, kata Qutaibah memberi hadis akan kami oleh Ibnu Lahi'ah. Ibnu Lahi'ah, Lahi'ah balik ke Luhai'ah. Jadi jih wazan-wazan lagèe nyan kon geutasghir mandum. Nyang na geutabit tasghir, baca tasghir, nyang hana. Lagèe nyan hana tasghir. Patah dan kasrah. La patah, kasrah hi, Lahi'ah. Abdullah bin Lahi'ah. Bèk Luhai'ah. Ha, daripada Sulaiman bin Ziyad, daripada Abdullah bin Haras, berkata Abdullah, "Akalna ma'a Rasulillah." Kami makan, akalna, kami makan. Akalna, makan, dan kami. Akalna, akalna, ha, kami makan beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syiwa'an. Syiwa' nyan daging panggang, masywi, masywi yang dipanggang, syiwa'. Ha, kami makan serta Rasulullah akan daging panggang di masjid. Ha, nan sagai mafhum jih dari bajèe masjid. Teuntèe lheueh nyan seumbahyang, nyan apa peugah lé, kalau lagèe tanyoe, tanyoe na jak masjid pajoh. Pajoh khauri sagai, nyan ka gadôh. Ha. Phon alasan nyan tu, nyan tu i. Nyan teurukok, jengke-jengke igoe, ka gadôh na meuholi. Nah, tanyoe jak masjid. Nyan jih tapeusama, jih peusama ureueng inong ngon Nabi. Nyan teupeugah Nabi geupajoh makanan lam masjid, nyan jeuet keu dali ju, jeuet keu dali Nabi lheueh geupajoh makanan, lheueh geupajoh daging, hana geutông uduk laén, geuseumbahyang. Nyan ka jih dalam keunan tambahan nan, geuziyadah lé Ibnu Majah, "Tsumma qama fa shalla wa shallaina ma'ah." Dah hana kamoe tamah. Akan an masahna aidiyana bil hasa, kamoe sentuh tangan-tangan kamoe dengan hasa. Jadi kesimpulan jih, meunyoe menurut tambahan riwayat Ibnu Majah, Nabi lheueh neupajoh daging kambing, daging kambing nyang panggang dalam masjid, Nabi melaksanakan langsung sembahyang dan hana berwudu. Nyan bacut saho ngon maksud hadis likot, cuma beda riwayatnya. Kemudian lanjut lom keu nyan, haddatsana Mahmud bin Ghilan, haddatsana Waqi', haddatsana Mis'ar, an Abi Sakhrah, Jami' ibni Syidad, anil Mughirah ibni Abdillah, anil Mughirah ibni Syu'bah, qala dhiftu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dzata lailatin. Fa utiya bi jambin masywiyin, summa akhadha syufrah, fa ja'ala yahuddu. Oh. Fa ja'ala yahuddu, fa hazza li biha minhu. Qala fa ja'a Bilal yu'adzinu bis shalah. Fa alqa syufrata, fa qala, "Ma lahu taribat yada." Qala wa kana syaribuhu qad wafa. وقال له: أقصه لك على سواك، أو قصه على سواك. Memberi hadis akan kami oleh Mahmud bin Ghilan. Kata Mahmud, memberi hadis akan kami oleh Waqi'. Kata Waqi', memberi hadis akan kami oleh Mis'ar. Nyan Waqi', Waqi' gurèe Imam Syafi'i, ya. Oleh شكوت إلى وكيع سوء حفظي. Memberi hadis akan aku oleh Mahmud bin Ghilan, kata Mahmud, memberi hadis akan aku oleh Waqi', kata Waqi', memberi hadis akan aku oleh Mis'ar. Bukan Mus'ir, Mis'ar, kasrah mim dan sukun sin dan fathah ain, Mis'ar. Mis'ar mengambil daripada jalur Abi Sakhrah. Siapa Abi Sakhrah? Jami' bin Syidad. Mengambil daripada Mughirah bin Abdullah. Mughirah bin Abdullah mengambil daripada Mughirah bin Syu'bah. Lam samanan ngon gurèe. Man sidroe Mughirah bin Abdullah, sidroe Mughirah bin Syu'bah. Faqala, berkata Mughirah bin Syu'bah, "ضفت مع رسول الله." ضفت wan dari dhafa, dhif, dhif tamu ni. Ha. ضفت, aku bertamu. Aku bertamu beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ذات ليلة, pada satu malam. فأتي, maka dihidangkan بجنب مشوي, dengan tulang rusuk kambing yang telah dipanggang. ثم أخذ الشفرة, kemudian mengambil oleh Nabi akan pisau syafrah. Bareh beutôi syafrah kan syufrah. Mengambil oleh Nabi akan pisau. Mangka ipeuduek kaméng siblah ipeuduek. Ha? Meunyoe tulang rusok tu kan siblah atau seupeureupeut kaméng ipeuduek ikeue, ha, sé ngon jaroe. Payah cok sikin. Nyang keudali pajoh bu pakai sikin kan bid'ah. Nabi mantong na pakai sikin. Nah, biasa pajoh bu bak restoran rayeuk-rayeuk keuneuk seudia sikin kan. Nyan seudia sikin meunyoe na dihidang sie manok atau sie kaméng. Nyan pajoh bu ngon kuah gulai pakai sikin. Peue sikin ngon gulai? Takalon makanan ikeue kuah gulai, wortel, jagong, peue sikin, jagong muda. Ureueng phon, na payah pakai sikin ngon ureueng phon. Ka ipeuduek sie kaméng, sie iték, saboh ipeuduek iték. Nyan baru payah pakai sikin. Jadi pakai sikin gaya-gaya dan meudoa, ha, sebagai mantong. Untuk keudeh, untuk foto mantong, untuk pajoh bu bak restoran. Ka, jadi Nabi na pakai sikin cit, jadi dihidang rusok kaméng, Nabi neucok sikin, فجعل يهز, maka jadi Nabi يهز, mengiris. يهز, mengiris. فحز لي بها, maka mengiris ia Nabi bagi lôn, nyan kheun Mughirah bunoe. بها, dengannya sikin nyan, atau dengannya kaméng bunoe, daging kambing. Jadi Nabi kon pajoh keudroe. Ha, tengok na, dia dah pakat gob jak u khauri kan, dia ka tuwoe keu ngon. Ha. Pajoh keudroe tok. Nabi hana, lheueh neupakat jak Mughirah bin Syu'bah bak khanduri, trok keudeh Nabi neuiris daging kambing panggang, neubagi, neujok keupada Mughirah. Maka jadi Nabi mengiris, ianya Nabi maka mengiris untukku, بها, dengannya pisau nyoe, منه, daripadanya جنب مشوي, nah, منه bak جنب مشوي. Maka mengiris ia Nabi untukku dengannya pisau, منه, daripadanya daging rusuk yang dipanggang tadi. قال, berkata ianya Mughirah, geulanjut cerita oleh Mughirah, ketika sedang makan, فجاء بلال, datanglah Bilal, يؤذنه بالصلاة, memberitahu ianya Bilal dengan sembahyang. Ha, di Nabi teungoh pajoh makanan bak rumoh han trok Bilal, nyan tugaih droe. Jak peugah bak Nabi ka itamong watée sembahyang. Nyan azan bermakna i'lam, bukan azan bermakna geukheun Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, mungkin Bilal na bak rumoh gob teungoh khauri geujak azan. Tugaih azan kan di meuseujid. Keu jameun hana speaker kadang kan, dibeudôh Bilal jak seutôt Nabi bak rumoh toh Nabi teungoh na jak hadiri undangan makan, undangan jamuan. Trok keudeh neubi thée lé Bilal bahwa ka itamong watée sembahyang. فألقى الشفرة, maka meletakkan oleh Rasul akan pisau. Am nyang makna roh ilqa, rama, lempar. Mungkin cara neupeuduek kon peuduek bacut-bacut, neurhom, ha? Lagée semacam ureuëng beungéh. Maka melempar ia Nabi akan pisau, فقال, maka berkata ianya Nabi, "ما له تربت يداه." Apa baginya Bilal? Urusan Bilal teungoh gob pajoh makanan, jak peugah ka itamong watée sembahyang. تربت يداه. Taribat nyan, meunyoe makna droe turab, turab abée atau tanoh. Taribat yada, meuabée jaroe, keudua jaroe nyan Bilal. Ha, di dalam tak makna. Nyan ka jeuet keu saboh bahasa ureuëng Arab. Qauluhu faja'a Bilal, uyueb nyan yue lom, qauluhu faqala ma lahu taribat yadahu, tinahu na dhamir. Apa baginya Bilal, berdebulah dua tangannya Bilal. Artinya, ayyu syai' sabata lahu. Apa geurangan yang sebut baginya Bilal, yab'asuhu 'alal i'lam, yang mendorong oleh gerangan tersebut akan Bilal di atas memberitahu dengan sembahyang, bihadratit ta'am, ikeue makanan lom. Iltasaqat yadahu, melengket dua tangan Bilal dengan tanoh, min syiddatil faqri, karena brat that gasien. Tanyoe meunyoe gasien meuabée jaroe ngon tanoh. Nyoe kan? Meunyoe kaya, jaroe gleh, kana hantom takeureuja. Tapi nyoe gasien, meulabô jaroe deungon tanoh. Wa hadza, beumula ini maknanya bihasabil asal, nyan makna asal. Nyang maksud Nabi peue? Maksud daripadanya kheun di sinoe, az-zajru, mencegah daripada demikian, kan hakikat doa, artinya Bilal. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam kariha, geubenci nibaknya Bilal, akan memberitahu Bilal dengan salat, dikeue makanan. Maka lam fikih deh, tajak sembahyang meunyoe tanyoe ka ikeue makanan kan meukruh kan? Payah pajoh makanan ilée. Makanan ilée, baru jak sembahyang. Ha. Maka kena ada tunggu-tunggu tanyoe nyoe, dah kai, walaupun kai azan, karena makanan ka lheueh geuhidang, pajoh makanan lé, sateuk sembahyang. Sembahyang muasa. Daripada dak sembahyang laju, até teuingat keu makanan. Ha, bunoe ka lheueh taeu na udeueng inan bak paih keu tanyoe duek kan. Simanok gampông, pai nan lam padum krek. Mana sembahyang ka teuingat peue icok di ureueng laén. Pinang. Maka meukruh huköm nyoe keudali meukruh sembahyang meunyoe ka hadir makanan. Di Nabi sempat geutegur Bilal gara-gara Nabi teungoh geupajoh makanan, lé Bilal geujak peugah, "Ka tamong watée sembahyang, tak langkah meuseujid." Ha. Hebat Bilal geujaga buet droe geuh kan. Pena sahabat nyoe kan lugu-lugu, sahabat sam'an wa ta'atan, hana teumanyong. Peue nyang peurintah Nabi hana istilah tanyong. Maka jih keunan taeu lam hadih-hadih nyang kadang-kadang barô geuteupeue makna dudoe. Na lam kitab Ulumul Quran Ibnu Abbas nyan na pernah watée treun saboh ayat, lhée padum buleuen keumudian barô geuteupeue hakikat makna jih, geudeungoe ureuëng Arab marit, bak geujak saboh mon na bak mon nyan ureuëng Arab geumeudawa, barô geuteupeue makna nyang na lam ayat. Jadi, inan muphom batra. Berarti ureuëng nyan meunyoe teukeudi na nyang hana muphom, hana geutanyong laju bak Rasul, nyan dum geujaga. Hana tanyong langsong inan, pakon meunan, peue makna nyang hana tanyong-tanyong. Preh pajan geupeugah keudroe lé Rasul. Inoe lagée nyan cit, lé Bilal lagée nyan geujaga tugaih droe, ka itamong watée azan. Geuazan, geujak bithée bak Nabi. Paji Nabi hanjeuet lagée nyan, na, kareuna teungoh ikeue makanan, hanjeuet tajak ajak ureuëng jak seumbahyang. Kareuna watée seumbahyang muasa, kecuali watée ka peucék. Maka inoe geujelaskan lé pengarang, maksud daripadanya mencegah daripada demikian. Di Nabi kon geumeudoa ubé buet, Bilal beugasien. Ha, beumabée jaroe ngon tanoh, kon meunan. Tapi maksud untuk geudhôt, kon hakikat doa. Karena Nabi membenci daripada sikap Bilal memberitahunya Bilal dengan sembahyang di depan makanan. Bermula sembahyang di depan makanan tatuku yang diinginkan kepada makanan oleh jiwa geutanyoe, itu makruh hukum jih. Makanan nyang ka meuheuet, nasi makanan nyang hana meuheuet. Ha, maksud ureuëng magun ka hanjeuet geuseumbahyang bak dapu. Ureuëng magun, ibu PKK, tata boga, nyang seumbahyang ju na lam ruangan nyan, walau ikeue makanan hana peue, sabab hana meuheuet lé keu makanan. Ka biasa, ka nyan leubeh geupeugét. Meunyoe na makanan nyang meuheuet inan, ha, kuah tuhée teuh, boh drien, kut treb ka hawa teuh kan. Ha, nyan pajoh nyan ilée, enteuk baru seumbahyang. Huköm seumbahyang dikeue makanan nyang tatuku ilaihi. Tatuku nyan diinginkan, diinginkan lé jiwa, makruh huköm jih. Ma'a ma fi dzalik min idza'il mudhif. Ha, beserta barang yang ada pada demikian daripada menyakiti ureuëng nyang peujamé tanyoe. Ha. Inoe ureuëng ka geuhidang makanan nyan keu tanyoe, tiba-tiba hana tapajoh, tak seumbahyang, nyan peurasaan ureuëng po rumoh. Ha, teuingat ureuëng po rumoh nyan, puléh hana meuri-meuri, hana mangat makanan lom. Sehingga geucari-cari alasan nak seumbahyang, kadang lheueh seumbahyang tu na alasan laén lom. Leubeh na jadi pajoh. Ha, di Idza Mudhif man. Mudhif ureuëng peujamé, sahibul bait, ureuëng po rumoh atau tuan puan jamuan makan. Ureuëng nyang menyelenggarakan jamuan makan namanya mudhif. Jadi menyakiti mudhif, wa kasri khatirihi, dan peupeucah até gobnyan. Ha, hadza huwal aliyaq bi siyaq wa qawaid fuqaha. Ini taboh makna taribat yadahu bunoe dengan makna sebagai pencegahan kon hakikat doa, itu lebih layak dengan konteks yang sedang dijelaskan dan dengan kaedah-kaedah fikih. Bak lam fikih deh, tanyoe pajoh makanan dikeue makanan, tanyoe sembahyang dikeue makanan yang tainginkan kepada makanan tersebut, nyan hukum jih makruh. Ha, geuman cerita. Rupa jih Nabi kon ék sampai geurhom sikin, kon geurhom ateueh Bilal na, geurhom laén. Salah surah lom tu. Ha, geurhom ateueh sikin, nyoe geurhom ateueh Bilal, ka meuninggai keu Bilal. Nyan mungkin Bilal dudoe na geuazan lom tadi hana lé Nabi kan. Qala wa kana, berkata Sayyidina Mughirah bin Syu'bah, perawi hadis, wa kana syaribuhu qad wafa, dan sungguh adalah kumisnya Bilal qad wafa, sungguh ka panyang ianya kumis. Ha. Di saat geujak peugah bak Nabi, Nabi deungon pajoh makanan geujak ajak Nabi untuk sembahyang, nyang Nabi geulempar pisau, kumis Bilal ka panyang. Wafa nyan berarti makna jih peue? Kumis ka wafa, di na bak wafa bak cerita ôk Nabi likot. Ha, wafa bermakna apa? Panyang, ka melebihi bibir. Faqala, maka berkata Nabi baginya Bilal, "Aqussuhu laka ala siwakin." Aku gunting akannya kumis bagi engkau, hai Bilal, ateueh siwak. Ha, makna geugunting ateueh siwak, na geutafsir lam kitab laén, bi ay yudha'a alaih, diletakkan siwak di atasnya, ha, kumis. Lam arti kata, geugunting kumis dengan berlapiskan siwak. Tujuan keupeue? Bék keunong bibi, mungkin gunting jameun kadang lagée model tang. Kemudian sama lagée gunting inoe. Inoe na gunting halôh. Gunting, na gunting untuk koh kumis, na gunting untuk koh ija, gunting koh ija bebe ni jaroe raya jih. Nyoe jameun kadang hana bagi-bagi, tipu aju ngon koh seng pi gunting nyan. Ngon koh kumis pi gunting nyan. Ha, sehingga payah geuganja ngon siwak, meuhan keunong bibi. Ha, toh ganja ngon siwak. Ha, meunoe, meunyoe na siwak langkeh jeuet praktek, meunyoe hana, ha, tu meunoe. Lôn lôn kumis hana panyang. Soe na panyang kumis hana praktek. Meuseu kumis ka itreun, ka itôb bibi. Nyang geutheun lé ngon siwak meunoe, baru geugunting. Ha, nyan makna peue meunoe geugunting kumis ateueh siwak. Jadi geupeuduek siwak ilée, baru geugunting, gunting kumis. Meuhan keunong bibi nyan. Iban? Ha, ya, dia pakai sugut. Nah. Di dalam, nah, di dalam, buat peugah bak teungoh tham. Wa qauluhu wa qad kana syaribuhu qad wafa. Ha, baréh keunam Ayub nyan. Baréh keutujôh lé bak sagoe di, wa sababul qassi ala siwak alla tata'adza syuffah bil qassi. Sebab geugunting kumis ateueh siwak, ateueh sugoe, bahwa tidak menyakitilah bibir bil qassi dengan gunting. Nyan alasan. Di untuk kaleueng gunting, bék isée, ya. Bék isée gunting, isée enteuk keunong bibi, ka luka bibi. Ha. Jadi Nabi dua peue na lé geudhôt Bilal, peue pakat-pakat gob teungoh pajoh makanan. Ha. Alang geudhôt saboh teuk, kalon kumis ka panyang, nyan kumis that panyang, gob teuh ukoh keudeh keunan. Jadi dua peue na meurumpok peugah. Ha, faqala, maka berkata Rasul baginya Bilal, "Aku gunting akannya kumis bagi engkau di ateueh siwak." Ha, nyan na khilaf perawi, na peugah kon geulakée koh Nabi. Geupeurintah, "Qussahu," ambil amaran. "Qussahu ala siwakin." Potong olehmu, wahai Bilal, akannya kumis ala siwakin, di atas siwak. Jadi, watée beungéh keu ureuëng, deuh ata tayah nagon. Padahai beurokon na kalon jih Nabi, hana teuingat, mungkin hana teuingat keu peuingat. Di ureuëng nyan kareuna mungkin agak jih bacut, kareuna geujak ajak Nabi seumayang, nyan bék salah tacok muphom, ma. Itu peugah Nabi, rupa jih leubeh peunteng makanan ngon seumayang. Nabi kan syarek, ureuëng bawa syariat, ureuëng nyang menjelaskan hukum. Maka segala tindak tanduk sikap Nabi meumandum jeuet keu hadis, jeuet keu hukum pedoman. Nyan keuh geuneuk peugah Nabi bahwa geutanyoe meunyoe ka hadir makanan ikeue peulom makanan nyan tasukai, hana payah jak tinggai makan, jak seumbahyang ilée. Jadi leubeh geudahulukan makan, supaya watée saát taseumbahyang, até tanyoe hana lé meukumat ngon makanan, ka seuleusai. Meunyoe gohlom seuleusai kan tinggai ingat, taseumbahyang tinggai ingat. Jadi bék tacok peumahaman secara umum, harus tajelaskan beudetil. Nyoe hadis tapahami secara mafhum, ka su'udzan nyoe keu Nabi. Berarti Nabi meunyoe ka trok makanan ikeue sama gero cit. Nah, nah. Nyan kadang seumbahyang hana, ya. Budak kadang tu kena. Enteuk ka troe, Nabi hana geupajoh sampai troe kan? Nabi kan leupah lhée kan? Hana geupajoh sampai troe. Nyoe tabayang ngon droe teuh. Bak ka troe teungeut. Haddatsana Wasil bin Abdul A'la, memberi hadis akan kami oleh Wasil bin Abdul A'la, berkata, Wasil memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Fudail. Muhammad bin Fudail mengambil daripada jalur Abi Hayyan At-Taimi. Abi Hayyan At-Taimi mengambil daripada Abi Zar'ah. Abi Zar'ah mengambil daripada Abi Hurairah. Qala, berkata Abi Hurairah, utiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dibawakan atau dihidangkan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam bilahmin farafa'a ilaihi dzira, dengan daging, maka mengangkat oleh Nabi akan dzira. Jadi na ureuëng mé sie keunan bak Nabi, farafa'a, makna rafa'a mengangkat ianya Nabi akan bahagian dzira, bahagian lengan. Bahagian lengan nyang keu sie blah rot keue, pha rot keue aju. Pha rot keue kaméng nyan nyang geubeuet Nabi, geubeuet untuk geupajoh. Mungkin taimé lam tabak rayeuk, maka hana mungkin lam tabak nyan laju, kon geucok pinah lam tabak ubeuet ilée. Maka mengangkat, farufi'a, dan maka diangkatkan ke hadapannya Nabi, dihidangkan atau diberikan. Rufi'a ilaih, diberikan kepadanya Nabi akan bahagian lengan. Nyan makna dzira. Wa kanat tu'jibuhu, dan ada ianya daging bahagian lengan itu dikagumkan akannya Rasul. Nyan makna lughat, nyan makna terjemahan bebas, dan adalah daging lengan itu yang disukai oleh Rasul. Nyan makna terjemahan bebas jih. Nyoe terjemahan beuna nahu saraf, dan ada ianya bahagian lengan itu dipeuhireuen akannya Rasul. Nah. Peue makna dipeuhireuen? Hireuen dia kadang. Ka hireuen ujub, ajib. Ajib nyan suka. Ajib makna. Dia baju makanan mangat, ajib, ajib, ajib. Peue makna ajib? Mangat, mangat. Kemudian tanya suka. Sesuatu yang disukai, yang kheun ajib. Dan ada ianya daging bahagian lengan itu disukai akannya oleh Rasul. Fatahisha, ampu fatahisha minha. Fatahasyu, fatahusyu, hasya yahusyu, ne. Fanahasya minha, maka menggigit ianya Rasul minha nibaknya daging lengan bunoe. Jadi na cerita jih singkat mantong, Nabi dihidangkan daging, trok keunan na ureuëng jok keu Nabi daging bahagian lengan, Nabi cukup galak geuh keu daging bahagian lengan, lengan langsung geugigit lé Nabi, memang ka gigit na bacut talé kan? Ha, enam sagai peugah. Kemudian haddatsana Muhammad bin Bashar, haddatsana Abu Daud an Zuhair, yakni Ibnu Muhammad, an Abi Ishaq, an Sa'id bin Iyad, an Ibni Mas'ud, qala, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu dzira. Memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Bashar, kata Muhammad memberi hadis akan kami oleh Abu Daud daripada Zuhair, yakni maksud Zuhair inan Ibnu Muhammad, Zuhair mengambil daripada jalur Abi Ishaq, daripada Sa'id bin Iyad, daripada Ibni Mas'ud, berkata Ibni Mas'ud adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu dzira, menyukai akannya Nabi oleh tulang lengan, oleh daging lengan. Wa qala, dan berkata Nabi, qala, berkata Ibnu Mas'ud, wa summa fid dzira. Saking Nabi sangat menyukai daging lengan, wa summa, pernah diracunkan akan Nabi fid dzira, pada tulang lengan. Pada daging lengan. Karena untuk taracun ureuëng kan, taru tacari tahu lé makanan kesukaan kan. Nyan hana pajoh endeut. Taboh racun bak makanan kesukaan gobnyan, nyang watée geukalon makanan nyan, hana kôm hana salam lé. Hana kôm hana salam, hana gak tanyong sapeue lé. Mami taboh racun bak makanan nyang hantom meugeue pih. Meuseu taboh racun keu awak Eropa, lam kuah pliek, kai tanyong lé putra nyang tai. Ha, man taboh racun keu awak Eropa meuseu lam Burger. Nyan hana tanyong lé, langsong ipajoh ju. Mai pajoh tadée ju. Ha, man taboh racôn lam kuah plik atau lam asam udeueng, ka tanyong lé po tra nyan, dai eu mantong na galak. Harôh pajoh. Jadi karena Nabi sering geusukai, sangat menyukai daging lengan, sehingga watée diboh racôn keu Nabi bak daging lengan nyan. Nyan peureulée neupeugah. Nyang muphom lam hadis nyan buet tra, saking Nabi suka that kepada daging lengan, sampai-sampai watée diracunkan Nabi pun dipakai racun lam daging lengan. Wa summa. Sammon ni keu racun. Summa fi dhira', diracunkan akan Nabi pada daging lengan. Wa kana yara, dan ada ianya, ianya Ibnu Mas'ud. Bak Ibnu Mas'ud iwoe dhamir. Wa kana, dan ada Ibnu Mas'ud, yara, yara nyan tabaca baréh deungon sighat majhul jeuet, maklum jeuet. Nah, meunyoe sighat majhul, yura. Makna jih yadhunnu. Bak dia ra'a na makna alima, na makna dhanna, keu ra'a makna kalon mantong. Dan lah ada Ibnu Mas'ud menduga bahwa sungguh orang Yahudi itu yang meracunkan akannya Nabi. Nyan haba Ibnu Mas'ud nyan. Jadi geuduga lé Ibnu Mas'ud bahwa kejadian diracunkan Nabi nyan oleh ureuëng Yahudi nyan. Di dalam Yahudi nyan nyang tukang peurintah, nyang peubuet langsong ureuëng inong Zainab binti Haras, peurumoh Salam bin Mashkam al-Yahudi. Dudoe dimé Zainab binti Haras nyan bak Rasul, jak peuhadab Rasul. Wa qala, geutanyong lé Rasul, "Ma hamluki, apa yang mendorong kamu ala zalika, di atas demikian memberi racun kepadaku?" Wa qalat, kata Zainab binti Haras, qultu, lôn kheun, "In kana nabiyyan la yadhurruhu simmu." Meunyoe Muhammad nyan beutôi sidroe nabi, hanjeuet keu bahaya oleh racun. Wa illa istarahna minhu. Wa illa, dan rupajih nak tes, ha, nak tes peue beutôi nabi bukon, cukup paloe pih. Ha. Cara tes jih berarti bagian prosen terancam maté ngon cara tes, ha. Jak tes nak kalon Nabi Muhammad peue beutôi nabi ngon kon iboh racun, peugah meunyoe beutôi-beutôi nabi, hana mapan racun nyan. Kenyataan keu nyoe kah? Meunyoe mapan pajan reupot tanyong lom. Hawa peue? Ha, berarti nyang keusimpulan jih inan, Nabi galak that keu daging bahagian lengan. Saking Nabi galak daging bahagian lengan, saat diracuni Nabi juga digunakan daging bahagian lengan. Berarti kamoe Isra hana soe ganggu lé, hana soe jak pakat meuiman lé, pakat muprang, pakat seumbahyang, pakat puasa. Nyoe gara-gara na Nabi, hana muphom istirahat. Ai, mana-mana hana muphom istirahat, ka payah ibadat, payah seumbahyang, payah nyoe, payah jih dum kan. Ha, berarti meunyoe teukeudi Muhammad nyan nabi, hana meularat akannya oleh racun. Dan teukeudi kon nabi, kamoe ka meuistirahat daripada nyan Muhammad. Ha, ayo juri nyoe mengaku blak-blakan juri keu nabi. Ha, fahtajama, maka ihtijam, hajimah deh peue geucok darah na, peue bekam, ha, maka membekam di Nabi, di ateueh kahilnya Nabi, kahilnya ureuëng ahli bekam. Dan sembuh, afa, afa afiat, afiat kan sembuh, sembuh Nabi daripadanya racun bunoe. Karena Nabi la yantaqimu li nafsih. Ha, la yantaqimu li nafsih, hana puan, na geupeugah lé Jibril lah. Kemudian dia pajoh makanan sidroe teuh, nyang Nabi geupeungon lé Jibril. Di ateueh hamba qaulu wa summa fi dhira', dijadikan baginya Nabi dalamnya dhira' sammun qatilun, akan racun yang dapat mematikan liwaqtih. Makna racun yang mematikan liwaqtih, racun maté kontan, nan nyoe makna. Makna maté liwaqtih kan uroe nyoe tapajoh racun nyan sibeuleu ukeue maté ka meunan. Makna racun maté liwaqtih, maté lam minét nyan. Ha, ya, bahasa Arab racun qatilun liwaqtih. Ha, ho kalon man. Wa kana dzalika fi fathi Khaibar. Ha, kejadian nyan dalam peperangan penaklukan Khaibar. Ha, maka geupajoh Nabi saboh luqamah, saboh suap. Fa akhbarahu dhira', maka ipeukhabar akannya Nabi, son. Oh, droe peukabar nyan, mukjizat nyan. Ikheun keudroe, bèk neucukéh lôn na racôn kheun. Ha, hayeue nyan. Itanyoe hana su tuleueng ngai, tang ting su, tai keunong pingan. Tang ting su keunong tabak. Ha. Ngon nyan sagai su. Droe hana imeusu asoe. Meunyoe Nabi imeusu lé asoe. Fa akhbarahu dzira', dipeukhabar akannya Nabi oleh daging lengan atau oleh Jibril, ateueh khilaf nyang masyhur. Ateueh khilaf, nyang khilaf nyan masyhur. Arti na khilaf nyang masyhur dalam tafsir, na nyang peugah droe asoe dzira' tukang peukhabar bak Nabi. Ha. Man meunyoe na dua boh riwayat lagèe nyan kiban cara. Na nyang peugah asoe pih jipeugah haba, Jibril pih na geupeugah, nyang beutôi teuh. Wa jumi'a dihimpunkan dengan bahwa sungguh daging bahagian lengan memberitahu pada kali pertama. Kemudian geupeugah lom lé Jibril sigoe teuk, tasdiqan untuk membenarkan baginya dzira' bunoe. Fatarakahu, maka geutinggai Nabi hana jadi geupajoh lé, hana geulanjut lé. Ha, walam yadurrahu sammu, dan hana ipeumudarat akannya Nabi oleh racun. Maka pada demikian itu barang nyang geupeulahé lé Allah pada mukjizat Rasul daripada jeuet dimarit, dipeugah haba lé daging baginya Nabi, dan hana memberi bekas racun padanya Nabi halan ketika itu. Nyan cerita lé. Ka u luwa lom. Bagi kana gambaran lé. Di Nabi kon geupajoh keudroe geuh. Karena geupajoh, kon geupajoh untuk diri. Pajoh Nabi saboh suak sagai, kon geupajoh karena nafsu geuh. Untuk peutroe droe. Geucerita lé Zuhri dalam dudoe tamong Islam ureueng inong nyan. Falamma bata Basyar bin Barra wa kana akala ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam minadz dzira' dafa'aha li warasatihi wa qataluha kawadan. Ha, maka tatkala meninggai Basyar bin Barra dan ada ianya Basyar geumakan serta Nabi minadz dzira', daripada dzira' bunoe. Berarti Basyar bin Barra meninggai, Nabi nyang hana meninggai. Dafa'aha li warasatihi, geudafa' akan ureueng inong bunoe keu waréh Basyar. Maka geupoh lé mereka itu waréh akan ureueng inong karena untuk mengambil kisas. Jadi ureueng inong nyan walau maté karena geucok kisas, tapi sempat geutamong Islam. Nyang hana meuninggai Nabi. Sidroe teuk ureueng nyang pajoh makanan ngon Nabi nyang beunama Basyar bin Barra meuninggai gobnyan. Ha. Dudoe ureueng inong nyang ka tamong Islam bunoe geujok keu waréh Basyar untuk geucok kisas. Nyan lé cerita dalam. Ka u luwa lom. Haddatsana Muhammad bin Basyar, memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Basyar, kata Muhammad, memberi hadis akan kami oleh Muslim bin Ibrahim. Muslim bin Ibrahim, kan ketua MBU, mengambil daripada Abban bin Yazid. Abban bin Yazid mengambil daripada Qatadah, Qatadah mengambil daripada Syahar bin Hausyab. Syahar bin Hausyab. Syahar bin Hausyab mengambil daripada Abi Ubaidah. Qala, berkata Abi Ubaidah, "Tahantu, aku giling tepung, giling gandum untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, kidran, akan kuali. Tahantu lin Nabi, aku giling untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, kidran, akan kuali." Kon meulangöng geugiling. Peugah geugiling makanan, geupeuduek lam langöng, meunan maksud jih. Kon meulangöng geugiling. Wa kana yu'jibuhu dzira', dan adalah sangat menyukai akannya Nabi oleh daging lengan. Fanawaltuhu, maka aku hidangkan akannya Nabi adz-dzira'a, akan daging lengan. Summa qala, kemudian berkata Abi Ubaidah, berkata Nabi, "Nawilni dzira', ambilkan olehmu akan aku akan daging lengan." Fanawaltuhu, maka aku hidang akannya daging lengan. Nyan makna munasabat laju. Aku menggiling makanan untuk Nabi dalam satu kuali dan adalah sangat menyukai akan Nabi oleh daging lengan. Fanawaltuhu, maka aku hidangkan akan daging lengan, akannya Nabi akan daging lengan. Kemudian berkata Nabi, "Ambilkan olehmu akan aku akan daging lengan." Maka aku ambil atau aku hidang akannya daging lengan. Summa qala, kemudian berkata Nabi lom, "Nawilni dzira', ambil olehmu akan aku akan daging lengan lom." Faqultu, maka aku berkata, "Wahai Rasulullah, wa kam lisyah minad dzira'? Berapa banyak bagi seekor kambing daripada lengan?" Lhèe goe Nabi neuyue cok daging lengan. Padahai pha keue kaméng, Daging lengan nyan pha keue. Pha keue kaméng kan dua boh. Pat na kaméng lhée boh pha keue. Jadi nyoe Abu Ubaidah na protes bacut geuyue Nabi. Jadi lé Nabi cok keunoe daging lengan. Phon ka lheueh peuduek sikrek. Ka abéh pajoh, cok daging lengan keunong lom. Ka geucok lom. Lé bak kali keulhée kheun Nabi, cok daging lengan that keunoe. Geutanyong leubeh jih, "Hai Nabi, hana teupeue dua boh sagai pha keue kaméng, ka hana lhée boh pha? Pane na kaméng lhée boh pha keue, dua boh sagai. Pat neucok lom na lé ka abéh." Faqala, maka berkata Rasul, "Walladzi nafsi biyadihi," demi Allah yang bermula jiwa lôn dalam kekuasaannya Allah, "lau sakata lanawaltani dzira." Lanawaltani dzira. Lau sakatta, kon sakata, sakatta, sakata fi'il madhi khitab, fi'il madhi mukhatab. Lau sakatta, seandainya engkau diam saja tadi, tidak memprotes, lanawaltani dzira. Niscaya sungguh akan engkau hidangkan akan aku akan dzira. Ini dalam mukjizat juga. Dan kira sahabat hana geuprotes Nabi, geuiem mantong, na dzira lom. Sang meuseu 100 goe Nabi geucok, man 100 goe na. Padahai kaméng saboh kan. Mukjizat na, cit kana keudroe, pat na hom, kok jih kana na. Kok jih tageuraba lé sahabat kana. Di tageucok Nabi cok dzira keunoe, tageucok na lé lom. Tapi kana awai that protes. Awai that ka protes Nabi, ka peugah, "Hai, peue hana teupeue kaméng dua boh aki, aki keue, peue na kaméng aki keue duek lhée boh." Qauluhu wa kam li syah min dzira istifham, lakin fihi isa'atu adab. Ha. Nyan istifham kepada Nabi, geutanyong bak Nabi, "Wahai Rasul, berapa banyak bagi kambing daripada daging lengan?" Tapi nyan brok adab dan hana imtisal, hana menjunjung tinggi bagi perintah Nabi. Maka karena demikian, kembali di ateuehnya Abi Ubaidah syu'mun, kemalangan, adam imtisal, kemalangan tidak menjunjung tinggi perintah Nabi, bi an hurima, dan bahwa dihalangkan akannya Abi Ubaidah akan menyaksikan langsung mukjizat. Ha, seandai jih hana geubantah Nabi, deuh kalon mukjizat ngon mata ulée keuh. Tapi karena geubantah Nabi, hana deuh mukjizat lé. Awai that geubantah. Wa hiya, dianya mukjizat bahwa geucipta lé Allah akan lengan, ba'da dzira, óh lheueh lengan, wa hakadha, dan seterusnya. Ikraman, karena untuk geupeumulia, li khulasati khalqi, khuluqih, bagi bersih that akhlaknya Rasul. Jadi Allah geupeumulia Nabi. Saat Nabi geulakée daging, adak hana ikeue geupeuna lé Allah. Cara, na bak Allah cara, beutôi pike. Tapi karena lé Abi Ubaidah awai that geubantah bunoe, ka keuh terhalang ya, hana meurumpok kalon mukjizat ngon mata ulée. Maka Nabi neumeusumpah keunoe, "Walladzi nafsi biyadi, lau sakatta," sakatta bari tasydid kan, kon sakata. Jikalau kamu diam saja tadi, lanawaltani dzira, sungguh engkau akan menghidangkan untukku az-zira'a, akan daging lengan. Ma da'autu, barang yang aku minta. Ha. Kira bunoe taiem gata, hai Abi Ubaidah, pasti gata akan gata hidang daging lengan keu lôn lagée nyang lôn lakée. Nyan makna lanawaltani dzira'a ma da'autu. Nyan ban kala nyan lam persoalan makanan mantong hanjeuet protes Nabi. Karena Nabi memang pembawa wahyu, ban protes, peue tindak tanduk nyan kan mandum bersumber daripada wahyu. Jangankan persoalan ibadat, persoalan makan minum mantong hanjeuet protes. Ha, apa bang protes ni ka hana trok mukjizat, hana geupeudeuh mukjizat ka, hana trok, hana geupeudeuh mukjizat lé Allah. Oh, kaji ana. Allahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقيا لنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقنا وفقيا لنا وقرابات لنا في ديننا. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.